Rio, I am your boss. Ya, saya pernah jadi bosmu. Oleh sebab itu, berdoalah kepada Tuhan. And this is your mom. Thank you, thank you, thank you. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Tinitip sanggar baen huruhuruan, sidungkun marga asa binoto partuturan, marga aha do da hahang doli. Mauliate ma, ampola sidoli, ia hami marga Lumban Gaol ma na sian Dolok Sanggul. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita, marga Lumban Gaol do hape da hahang nami. Olo. Antong panggabean parhorasan do da hahang, di ari na uli di ari denggan on ro hami tu adopan. Olo. Ro hami anggimu marga Malau, rap dohot raja ni borunta marga Silaban. Olo. Na marbingkas mi da hahang doli. I ma di angka dos ni roha ni angka ianakkonta i, borunta i, dohot beremu, hela nami. Di sela ni mardos ni roha da hahang doli, hujalo hami do godang situtu songon sinamot ni sian pamoruonta i ma marga Silaban. Poltak tula tanggule, tanggule. Manjalo ma tong anggina, maune ma dohot hahana. Antong da hahang doli, di sinamot na godang na hujalo hami, na hujalo hita sian pamoruonta marga Silaban, pasahaton nami ma tu hamu da hahang nami marga Lumban Gaol. Na mandok ma hape da hahang doli, sisada anak, sisada boru ma hita, sajala sisada las ni roha nang dohot sisada sitaonon. Ia, tu inanta ma. Mauliate ma di hamu da hahang doli, di dos ni rohanta, hujalo hami sinamot na godang sinamot borunta i sian pamoruonta marga Silaban, poltak inna bulan tula, tanggule, tanggule, manjalo anggina, maune ma dohot hahana, tintin ma tinopa, langgo ma tong paruna. Otik so sadia sinamot na godang ni borunta i, hupasahat hami tu hamu da hahang nami, tung Tuhanta ma sigoki pasupasuna. Ia. Sahat di da hahang ma, betul. Jadi mauliate ma anggi doli marhite borunta songon i nang bere nami dison. Alani, ampara doli, songon na nidok mi nangkaning, molo au di jolo, ho ma di pudingku. I do. Molo ho di jolo, au ma di pudim. Songon i ma jo sidohonon nami tu hamu marga Malau. Malau. Jadi, di ho bere, hot pe jabu i, hot margulanggulang. Boru ni ise pe dialap ho, tetap do i boru Lumban Gaol. Alani di ho bere hasian, anggiat ma tu angka tingki na mangihut, ditambai Amanta Debata ma di ho pasupasuna. Ingot ma nangkaning jamita na dilehon ni inanta pandita. Ala sian rusuk ni baoa i do dibuat parompuan i. Unang dibaen ho nion borungkon gabe, ndang denggan dibaen ho borungkon gabe istrim. Ima tutu. Alani di ho boru, nunga dison hami nuaeng na hamarhamaranggi marhitehon ho. Boru Lumban Gaol ma ho anggo di hami. Boru Lumban Gaol dohot boru Malau. Alani, sidohononku tu ho, burju ma ho marsimatua. Didok do di patik palimahon i, ingkon pasangaponmu natorasmu. Boasa ingkon maringkon i? I do Debata na nidam di hajolmaon on. Roha. Roha na bolin, dapotan pasupasu ma ho tu angka tingki na mangihut. Suang songon i ma di ho bere, burju ho marsimatua. Alani, au mangae pangintubu, on ma baen unduk di Jakarta ma on. Tuson ma ho mangalualu, molo adong na hurang lobi di hamu rumah tanggamuna, unang laho ho mangalualu tu marga Malau, tu Lumban Gaol ho da ito da. Olo. Ingot ma hatanami sian hami tintin marangkup. I do sidohononnami tu ho, ndang pola ganjang. Ho nunga punya pengalaman, na berpendidikan, antusi ma paganjang di bagasan roham. Molo hami na di huta on, tong nama songon on, alai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Jadi, you are not anymore Malau, but the family of Lumban Gaol. One day, if you have a problem, come to my family. This is your mom, ya, this is your mom. So be happy. And don't forget, jangan lupa, always pray to God. Berdoalah kepada Tuhan. Kalau tidak karena Tuhan, tidak akan terjadi acara ini. So, surrender your life to God. Serahkan hidupmu kepada Tuhan. And don't never ever forget, jangan pernah lupa morning prayer, berdoa pagi, evening prayer, berdoa di waktu malam. Serahkanlah segala pekerjaanmu kepada Tuhan. Karena dengan demikian, songon na nidokkon ni hata nangkin di gereja, Mazmur 37 ayat 4, bilamana kau melakukan kesukaan bagi Tuhan, maka Tuhan akan mengadakannya untukmu. Pray to God, pray to God, thanks to God, thanks to Jesus Christ. Be a happy family. Rio, I am your boss. Ya, saya pernah jadi bosmu. Sebab itu berdoalah kepada Tuhan. And this is your mom. Thank you, thank you, thank you. Do artina mauliate do. Ya. Do ro ma hita. Jadi molo tung marsalam, salam kopi ma ate. Parmusik nami. Gabe amang, gabe, gabe amang. Ete-ete ni titip marangkup i. Asa husalam parmusikon hami, dahahang nami, marga Lumban Gallus on. Alai salam kopi. Tetap da bejur do nang gabe angkang da. Gabe. Oke. Hita marga Balado parjolo da. Di pudinta do annon borunta marga Silaban. Olo, hau mantong. Alai salam kopi ma da.